Na zdrowie. Kto to jeździ? Kto to tak jeździ? Kto to jeździ? Co to za modelka jeździ tu? Tu? Co to jest? Halo? Papa robisz? Zrób mamie papa. Misiula, zrób mamie papa. Gdzie jedziesz? Halo? Gdzie jedziesz? Zrób mamie papa, papa, pa. Jedziesz papa? Papa, papa, pa. Ta, ta, ta? Pa, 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 pa. Tak. Gdzie jedziesz, papa? Idziesz, papa? Pa, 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 pa. A zrób minkę. Zrób minkę. Zrób minkę.